«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Брошенная. Ташландыҡ. Брошенная машина. Ташландыҡ машина. Брошенная машина. Ташландыҡ машина. В Уфе проходят рейды по выявлению владельцев брошенных машин. Өфөлә ташландыҡ машиналарҙың хужаларын асыҡлау буйынса тикшереүҙәр үткәрелә. В Уфе проходят рейды по выявлению владельцев брошенных машин. Өфөлә ташландыҡ машиналарҙың хужаларын асыҡлау буйынса тикшереүҙәр үткәрелә. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».